Ram Thakur Seva Mondir, Durgabari paithago bwkhakste tangphang haba nokni canteen silchwi yak karliya sikokrok. Ram Thakur Seva Mondir, Durgabari bwkhakste tangphang canteen haba nogo sikok hamani yagulo tabuk hwnkhe mwtai nok silchwi yak karliya sikokrok. Kephek manwi chenai sikla chwrairok yak sikogo akar laijak. Sonamura amchaini tong kosong lukurok horo thwi mwtwrwi thangjakya, mwktwrwi arijak, khasuk buchuk nanglaijak. Kephek chanai sikla chwrairok hor thwgwino sabni nogo sikok hamno abono kiriko nanglaijak. Mwtai nogo silchwi yak karliya sikok hapsigon. Obo haino mangpili kasai phaijaoka. Mwtai nogo sikok hapjaoka. O patimung bai eba khe obo hai waire bai Sonamura amchaio sikok akrwi tongmani bai haphang sikokrokno kasuthani, sikokrokno romthani bo beljak, obo haino saichunglaikha amchaini lukurok. Patimano sawi sawi mankha, thangnai horo Sonamurani Durgabari mwtai nogo pranami box o sikok habwi joto tongkwrwi khogwi twlangwi thangbaikha. Pranami box bai joto rang tei mwtai nokni nangkukma rang morokni manwi khwnwibo khogwi twlangwi thangkha. Bwskang wngkha Kali Puja eba Depaboli. O pranami box bisio waisa Kali Pujani ulo phiyokjago, phiyaba taklai hinkhe phiyokyani swkangno sikok yak rwui joto rang twlangwi thangbaikha. Sonamura hangkor tei Daira Dorbar nok bai belai kheno gana, bwkhakste tangphang haba nok bai belai kheno gana o Durgabari. Omo hai thaio se sikok choya thwgwino sikok habwi tongo, manwi khwnwi khogwi tongo. Aswk simiya amchaio jora thwgwino sikok akrwi tongo. Bwkhakste tangphang canteen o silchwi sikok hapsiwon. Gas cylinder khobwi kwbangma rang morokni manwi khwnwi twlangwi thangjak. Obo hai khe choyawi Sonamura amchaio sikok habwi tongmani bai tong kosong lukurok thuna mwktwrwi arijak. Kwbangma borokni kok wngkha kephek manwi chanai sikla chwrairok. Kephek manwi chanani bagwi, rang ajinani bagwi obo hai khe mwtai nok rogo habwi sikok habwi tongo tei manwi khwnwi rang puisa khogwi tongo hwnwi bo sakha. O patimungo amchaini lukurok thanao kok silchamung rwkha tei police mwtai nogo thangwi bo cherkha hwnwi sawi mankha. Choyawi obo hai khe amchai kitingwi sikok akar tongma bai tong kosong lukurok khasuk buchuk nanglaijak tei nai mwthang naikirino teibo swngmung tisai tonglaikha. Sikok romthani o, sikok kasuthani o, haphang nai mwthang naikirino rwthani o kebil wngwi tongkha hwnwi khaduma phunuklai tonglaikha. আমাদের সোনামুড়া টাউনস্থিত দুর্গাবাড়ি, ওই রাজেন্দ্র মলের দুর্গাবাড়ি, এই দুর্গাবাড়িতে গতকাল আনুমানিক 12টার পরে আমাদের দুর্গাবাড়ির যে প্রণামী বাক্স, এই বাক্সটা সম্ভবত নেশাখোর যারা, তারা ওই এটা বাক্সটা তালা ভাঙে, তালা ভেঙে এটা আনুমানিক প্রায় 40 থেকে 50 হাজার টাকা হবে, এটা বলে নিয়ে চলে যায়। আজ সকালে আমাদের এই দুর্গাবাড়ির একজন কর্মকর্তা দুর্গা মা মণ্ডপে এসে দেখে যে প্রণামী বাক্স ভাঙা। তখন এদিকে এলাকার লোকজনকে জানানো হয়, আমিও আসি এবং আমি as a secretary হিসেবে আসি, প্রেসিডেন্টও আসে। আমরা এই ব্যাপার নিয়ে থানাতে একটা ইনফরমেশন দেই, থানার তারা আসে, আসে একটা ইনভেস্টিগেশন করা যায়। এখন কারা করছে এটা বলতে, যারা নেশাখোর, যারা নেশাখোর তারা এগুলি করছে। মানে, কিছুদিন আগে আমাদের দুর্গাবাড়ির উপরে এক মিষ্টির দোকানও চুরি করে সমস্ত জিনিস নিয়ে যায়। নেশাখোররা এগুলি করছে, নেশা টাকা সংগ্রহ করার জন্য অত্যাধিক নেশাখোর হয়ে গেছে এবং তাদের জন্য আমরা সমস্ত বেশি আতঙ্ক। হ্যাঁ, এখন নেশাখোর এগুলি করছে নেশার টাকা জোগাড় করার জন্য। দুশ্চিন্তার ব্যাপার এবং দুঃখজনক ব্যাপার। কিছুদিন আগে আমাদের এই পাড়াতেই রামঠাকুর আশ্রমে চুরি হয়েছে, আজকে আমাদের দুর্গাবাড়িতেও চুরি হলো। প্রশাসন যদি কঠোর হয় বা সজাগ দৃষ্টি থাকে, তাহলে এই চোরগুলিকে ধরতে পারবে এবং আইডেন্টিফিকেশন করতে পারবে। আইডেন্টিফিকেশন করলে এবং চোরকে ধরলে উপযুক্ত শাস্তি দিলে আমরা কিছু মুক্তি পাবো এদের হাত থেকে। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার সমূহ: প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ।